Tacok laju mandum, soe nyang gét-gét, nyang hana gét beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama, tapujoe Allah. Keudua, beuleueh that seulaweuet keu Rasulullah. Supaya geutanyoe mandum-mandum geugaséh lé Allah, meucinta lé Rasulullah. Dan meunan cit rahmat seujahteura mandum meututoe keupada ulama-ulama mandum. Ya, phon sahabat, ulama-ulama, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Dan keupada geutanyoe mandum, beuseulalu dalam rahmat Allah dan gaséh sayang Allah. Amin. Amin. Ya, ban keumudian geutanyoe beuleueh dan meuseulaweuet keu Rasulullah nyang geubri mudah dalam segala urusan. Perjuangan. Perjuangan akan mudah dengan meuseulaweuet. Karena ureuëng meuseulaweuet keu Nabi Muhammad geucinta lé Allah. Peue nyang tameulakée bak Allah nyoe ka tameuseuleulaweuet keu Nabi Muhammad, mandum tumbôh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan beutateupeue tanyoe. Keumudian nyoe kamoe na dari Banda Aceh, dari, ta peue geukheun, dari pusat, dari MPP PAS Aceh. Ya, peue geukheun pimpinan, pimpinan PAS, Partai PAS dari Banda Aceh dan beserta seluruh anggota-anggota na di sinoe leubeh kureueng limong droe di Nisam. Nah, Nisam Antara, Nisam Bawah, Nisam Atah, mandum Nisam. Kamoe dalam rangka, ya, banjak, ya, peusampaikan peue nyang geupeugah lé ulama se-Aceh bak kamoe, ya, geuyue jak, geuyue jak bri tausiah syedara-syedara banmandum lé ulama. Maka kamoe ka teulangkah, peue nyang geuyue lé ulama kamoe teukeureujakan. Kareuna nyoe ulama warasatul anbiya, ya, waréh nabi. Nyoe kon tajak taikot taba nyang geuyue lé ulama, paki geutanyoe tanggong jaweueb. Ha, mandum tanyoe peureulée keupada ulama waréh nabi. Keumudian kamoe ka lheueh teuék teujak keudeh daerah Nisam Antara. Nisam Antara Alue Dua. Dan bunoe ka lheueh geubri tausiah, Abu Keutapang neubri tausiah, keumudian juga dari Abati Dalan bri tausiah, dan dari Banda Aceh, ya, Ketua PAS, dan masuk ulôn tuan Nabi Cibeuk, dan na rekan-rekan nyang laén bunoe, ya, di Nisam Antara Alue Dua. Alue Dua. Hadir bunoe di Nisam Antara nyang leubeh kureueng, 2000 leubeh kureueng. Kureueng hana, leubeh le. Sabab man saboh nyan ureuëng luar biasa. Hadir uroe nyoe karena cinta keupada ulama, ulama nyoe cinta keupada Allah, keupada Nabi. Nah, hadir kamoe bunoe acara nyang cukup meriah neubri lé Allah Subhanahu wa Taala, cukup bahagia. Dan sambutan baik sekali dari tokoh-tokoh masyarakat Alue Dua, Nisam Antara, ya, bahkan Abu Keutapang neutanyong kiban, mandum bak PAS. Nyang hana soe, hana soe tunyok jaroe. Ya, jadi peue meukeusut, peue nyang neupeugah lé Abu Keutapang disambot mandum-mandum nyang di Alue Dua bunoe. Jadi ka seuleusai nyoe kamoe na bak rumoh Nek Yie, ya, Nek Jie, ya, Nisam. Nyoe na bak rumoh gobnyan dalam rangka acara silaturahmi dan cara menghubung saudara-saudara nyang ka jiôh di dalam. Ya, saudara-saudara, bèk gadoh Banda Aceh tadi. Ya, tadoh di kota, treun u Nisam. Teunyata mantong keunoe ka hi Banda Aceh lom. Dalam uteuen tapi hana hi uteuen, hi kota. Nyan ban meunyoe taneuk peugah. Tameuharab Aceh ukeue lagèe nyan, seuluruh nanggroe Aceh beulagèe nyoe. Dalam gampông, dalam dusun, dalam masyarakat, beumakmu, beuadé dan beuseujahteura dan meulakèe bak Allah. Keumudian nyoe na acara nyoe lom singoh di daerah Blang Panyang bak Syekh Jul. Acara poh 2. Nyoe geutanyoe seuluruh jih tabeurgabung, tameusaho untuk syiar nyang bahwa PAS Partai Ulama nyoe disambot oleh ureuëng Aceh nyang luar biasa. Jadi syiar, syiar geuyue adalah agama, bahwa ureuëng mantong galak keu ulama, mantong galak keu nanggroe Aceh, Islam di nanggroe Aceh, nyoe mantong galak lé geutanyoe. Singoh ubena ureuëng nyang na deungoe nyoe neutulông langkah. Keupeue neulangkah? Syiar Allah. Keupeue neulangkah? Untuk nyak, peue kheun, geutanyoe mandum cinta kepada ulama. Nyan cinta ulama keupeue? Cinta kepada Nabi dan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan cinta kepada syariat Allah. Karena nyang mampu syariat nyoe bak ulama. Nyoe geumat lé ulama, geupimpin lé ulama, geupeugét nyan insya Allah. Imam nyoe kon ulama, kiban taneuk peugét. Ya, walaupun tapeugét, tapi hana saban lagée geupeugét lé ulama. Maka singoh beuhadir mandum. Ya, poh 2 bak Blang Panyang, bak lapangan rumoh Syekh Jun. Ya, Syekh Jun Zulkarnain. Nyan beuhadir mandum singoh keunan, supaya agama Allah nyoe, syiar Allah nyoe, ya, ban jroh that Allah. Sabab na hadir tameulakée, bék na halangan sapeue, beuseuhat, Abu Mudi hadir. Nyang barosa Abu Mudi dari phon di Peureulak. Óh lheueh nyan treun keunoe lom u peue nan Bidari, Kampung Bidari. Bidari. Dari Peureulak na meupeuet boh teumpat baroe. Jadi, insya Allah Abu Mudi, yo la seuhat, bék na halangan tameulakée, beuhadir singoh keudeh u Meurah Meuliha acara malam. Lheueh seumayang Isya bak lapangan kantô camat Meurah Meuliha. Nyan hadir mandum. Meunyoe nyang seubeunarnya, kareuna nyoe ulama, ulama mandum partai ulama, ubena nyang neudeungoe neulangkah kareuna Abu Mudi hadir. Ya, Abu Mudi neupeugét partai nyoe kon untuk Samalanga, untuk Aceh. Geupeugét nyoe untuk nanggroe Aceh. Dan ulama nyang meukumpol kon hanya di Samalanga, seuluruh ulama Aceh, murid Abuya Mudawali hadir mandum-mandum. Ya, nyang untuk dalam partai nyoe. Ha, maka geutanyoe singoh, malam singoh, ka hadir mandum pakat masyarakat, balée peungajian, balée beuet, pat mantong meunasah na wirid-wirid mandum-mandum, neutulông hadir. Nyan talangkah bak acara singoh di Meurah Meuliha, di lingka tu camat lé seumayang Isya, nyan ban keupeue talangkah. Nyak seunang ulama-ulama Aceh, nyak mulia geutanyoe mandum-mandum, syiar Islam di Aceh mantong jroh nubila Allah Subhanahu Wa Taala, ureuëng mantong galak keu agama, mantong galak keu ulama, mantong galak keu syariat Allah, dan mantong galak keu nanggroe Aceh nyoe untuk mulia, beurharkat, beumartabat, dan beumuwoe keumbali seujarah jameun. Amin. Nanggroe Aceh nyoe seuramoe Makkah, nanggroe meutuwah pusaka kaya, nanggroe ubé ôk jithée nyang cukôp lumpah, nanggroe nyang ceudah nyoe sangat jithée seuluruh ureuëng luwa. Makanya takeumbalikan keumbali. Bék jipike ureuëng hana lé galak keu ulama, hana lé galak keu Islam, meumalukan tanyoe. Maka singoh teujaweueb deungon hadir seuluruh ureuëng di Aceh Utara, kana Nisam, Nisam Antara dan ya bukon, Batu Pat, lheueh nyan Lhokseumawe, dan itu saboh-saboh mandum-mandum nyan geutanyoe beutapeuramé singoh, ya, di Jungka Gajah, kalau na peureulée di bukon di Blang Panyang. Tajak mandum hana tateumé uroe dan malam. Ya, pakon nyoe ka teurakhir di tanyoe. Mungken sigoe teuk peurtemuan ka hari 9 uroe teuk hari H. Nyan geutanyoe bék tuwoe. Bantu agama, bantu ulama, bantu Aceh nyak mulia, nyang beurharkat, beurmartabat Aceh nyoe. Bék lé lagée nyoe, beumeuseumangat geutanyoe ureuëng Aceh. Beumeubukon, beumeusaho, beumeusaboh. Nyan ho bak ulama. Ono mantong kadang na neutamah lé keutua PAS pusat, ya, mubé ôk mantong geubeureukat. Lôn nyoe pane ikot keutua PAS pusat. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan nanti diedit nyang gét dicok hana gét.